Pathen vahchoina ngaitah isahpiu Mary, ama jal in kipa thu kaseijin, chuteng tuhin abanin speech, Jangnom Haosapu a konin speech ngai ute le. Tuni phat hoitah eipeu Pa Pathen, nangman kape masa nahi. Kakipah e, mihem hia, gu le dai noiya kisuto uva, kingailutna a, kikhohsahna a la. Hiche tuni Jubilee song kipu hi, tuna hung khom jouse um hih leu chun, kihon kachang phut um leng kilom lou ding ahi. Hiche jouse hi nang loupi sah jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kaphong in ahi. Saikot MLA pu jong gelphah lou helin, ama jong MLA hung kaidoh in gelphah lou helin tunin khosung chung lut in ahile kipa thu achom in kasei e. Chule, hilai a kahaosat chanpi ho, jet le vei a ho, ahung chu um hi, ahung lou um jongle, ahung chengse, nachung uva kipa thu kasei in. Ijemtia, haosa lainunga mi lah a chief dan nama um kha jongle, jou le phone pe diu ahi. Chule CSO ho jong nahung jeh uvin kipa thu kasei in. Adeh in KSO lamkai ho chengse jong namai kamu le kakipah in, nachung uva kipa thu kasei in. Chule jou phat le, hiche tehse hon nasam le apa chu en che vo kilha re ti le, tuni houbung mite phatna hi, nangho jong pul khat beh kahin pe kit mai diu ahi, KSO te. Kakipah in, chule, abanin, Pu Chinlunthang Singat, MLA pu jong, MLA hung kaidoh le, tu chunga, hilai kin a ahung jao thei jeh in jong ama chunga, Singat MLA pa chunga kipa thu kahin phong ahi. Kakipah in tuni khoa hilai mun a ding thei a, phat mang thei a Pathen eisah jeh in kakipah in, tuni laiya Silver Jubilee song itun nau hi, kakipana chungchon a tin thusim neocha khat, jouvin kanao in asei in, ken neocha khat kahin sei ding ahi. Keiho insunga hi pasal gup kana peng uvin, kanoiya ho jong, kachunga ho jong hi kei talent hi changlou ahi. Kei hi keiho insunga mit varom, akhoherom ti diu dan ahi, custom and culture katuh ahi. Nahethem uva. Keima hi mit varom le ahethem lom tai, custom and culture kakituh tuh jeng ahi ta kache che nai. Kanun lekha sim o kiti le kisim but lou. Kapan lekha sim o ti le kisim but lou. Hita chu inu le ipa te hin kilum khom, kigeh khom, kiche khom, thusim jouse chu eikoma um ahi. Ka u te changlou ahi, kanao te khat chang chang talou ahi. Ahia chu kei hi avang papen kahi. Ibola Ginsonong chu MLA kai ham atiu le, as, lekha them le pre ti le, Soson in, as, Chinlun, kate, Chinlunthang te Ginsonong. As, pangam hilou chu, school government in piu, class 8 pass kahol u le, umlou. Ginsonong hun class 8 na sim. Chuphat chu, panglou ahi ti chu oya, 8 na pass poupou le, 10 ti hin 8 na pass poupou le, ana sim poupou le, LP oya kichai dan tai ti chu. Hitobang diu dan a kei jong hi, a Ginsonong dan a chu um kai ta chu. Hiti chun, hiche khu kipu lona hi, kagel in, anjin kanao in kapat asei in, kai ding aum pon, la ding nan pe. Adih, adih asei. Kaimang chu kati na. Hiche khu kipu lona bul khe khe hi. Kasei doh nom ahi. Kei kamin lopa hi, lai chu khongai tiri tin. Keiho hi tileng na, akhoneite hi kitaote. Hilai Tisomjang le Singhiu pa Digang gitna mol Lhum lam, kol lang i suh na mul ting lai khu, Tel Sing Khului kiti. Tunin jong hung dong leu chun nang gam ma cheng jousen, Tel Sing Khului, Tel Sing Khului ti ve ta. Ka pu teni Pu Bumvel le Pu Bumkon, khosahna nei. Ahile, va chun la hi asat in, kei hi, ka pi nung nunga che ka ni, ka pi chu chu ne na. Ka naonu ta kon, ka naonu ka pui ji in, kei hi i kai ji in. Thusim ta sei, a sei ding nu in. Hilai a, i pu te ho, i pa te ho na sei chun hin tin ti. Koupulu te le thingbung te hung kisah ne ti chu ni khat in. Koupulu te le thingbung te hung kisah chu lou a kona in ka jot nung le. Khao kho, thousi, khao lhang, ti ho lampi a hi a chat dei jing a ti chu. Van hi a ging in mu a thim in, chuphat chun, hei, ai te poi, ai te poi, ai te poi. A tiuvin, sil a, som a lha uvin, sum som a lha uvin, a lut uve ti chu. Hiche thusim chu ana sei uvin. Hiche khang a chan cheng kai tau. Keiho hi, Pu Bumvel le Pu Bumkon a pat na chu, ahin hiche ka dalhah nau hi ipi asei uvem, ti amon asei chun. A khao hi a vei jam in. Naosen hi a kinei jong le a kipom thei pon, a kiposot thei poi ti chu. Tulai banga lou them, ai them um lou. Lou le ai um lou ahi. Nao anei popo le, naosen chu dam thei lou. Ta chu bei pai pai jing ahi na. Hia chu che hi ana dalhah u ahi. Hia chu tua langgam kai se, si dong leu chu Tel Sing Khului ti uvin tin. A lei bial ho jong ka lai lou lai, um nalai. Hiche chu keiho kipatna khe, khe, ka khosim nau ahi. Hijouvin ka phei che kit uvin, che a kithi gam ding phat chun. Hilai, Itan koma tou tang hon silme ti u. Hilai khu khu ahi, hilai khu ka cheng kit uvin, kei pu ka min lopa hi, sil le loi chin kei ve kum 15, 15 hilou te kum 8, kum 10 ti ho la ahi. Hiva chun kan pute ho hi kol lama a che um tan. Hichun hilai silme chu, ka pu hi koma sia ka te la su, pu bilang kila nang e sil ni chin pi na tin. Sil ching thei la siu chu ka pu chu na hin. Hiche a hi keiho hi, Changlei te a kona keiho, silme te ka pu nau hilai ko hi. Tun keiho nung hin tou thang ho cheng in, tou thang ho silme te ka hi ve ti kit. Keiho hi kei put kai va di kai ta ve. Nalen ka chen lai chun tou thang ho hung min, hoiya nam ham ka ti le. Silme te ka hi ve, hoiya ham ka ti le. Lai le sin, hiche chu keiho dalhah nung a mo cheng a. Naga val a chu sil, tou thang ho jong cheng jong ta lou na. Jam mo kine. Tua hi pahcha le a bol uai tai. Hiti chu hi, hiche chun Nagaland hung kit tau. Nagaland a lhun phat chun ka pu hin. Kanjang pa koma, a khopeli na a chen mang chun Kanjang pa koma sin. Ka seilona pen tah hi, ka pu hi lekha thei lou chu. Ka pa chun lekha na sun thei tai na, ka pu hi pura lekha thei lou ahi. Kanjang pa koma taona chang chu ipi ham che hi. Kei ka thi nung le Paulu ni thingphung khat pa sakhao a khai a, paipe a khai a, a u a nao toh a chen khom na ding gam ni pen. Tia Kanjang Haosapu koma tao chu. Hichu Kanjang Haosapu in jong gam na pe a, loi khat seh seh a hi kipe a. Gam chu adung ni khat lam, avai ni khat lam chu. Ahile 92, 93 gal, nam gal hi khat chun. Thisa nga hin ta kei jam che u kei hin, jun ka nao vin ase. Hichun ken thu ka lha in, Kangyang Mong secretary hin, ka paneo chu kei khel a u a pu hi. Gamthing chu adinga na ju ding ahi. Adinga na ju ding nan pu ding ahi, ti hi ka kivailhah nau. Hiche gamthing chu kiju a, ka pa lam jong hitalou, ka u lam jong hitalou, keiho pasal gup lam jong hitalou. Ka pu in, keiho pen asang peh a, ana lam thing chu kiju a, hilai gam hi kichu ahi. Hiche chun 2000 a, kong di khot le va kin. Ahile, ka u te, ka u le ka pa te khop le le, kei hi in charge, full in charge kahi phat in ken ban kasei in. Hiche gam a hi, ipu in ahol nau mang lou ahi chun, aleimun jong, kang le kathei poi, phai le kathei poi, ima kathei poi. Khat na khat jong tax kine lou kine. Ka pu na dei chu, u dei ahin, mi dei ahi na. Ama toh ga hi, tai tin tuni chan gei ahi. Phai le sanggam thum thum a topi, mel khat jong kala lou. Kei, ka pa te ho an kisei ngai. Chule achate chengse te ho kisei ngai in. Ka khomi te jong asei ngai in. Tun jong, apa te kihon kabol chengse banga hi, ka chate jong aban ajop kit in. Aban ajop kit in ahi. Jet le vei lai haosa tamtah amin. Noi nang khu khai di di khu in mun jong ajo uvin. Chuchu kibol lou ding ahi. Hilai a hi chen lai sia. Ane ding ada ada chai. Apa na pa, achiang pa ne. Ama vang che khua pen a koi ne gam koi gam phai le kicho jama chuai tai. Hiche chu khomi te ka present nau ahi. Hiche hi kei bol ding ahipon, ka pa bol ding ahipon, ka pu in. Amit na namu lou. Keiho chengse nahol nau, chule tua pa cheng chengse ihol nau ahi ti toh ka tahlang nom e. Chule, tunia MLA ginchat pha lou beh a, mi a kicheng a MLA teni a thah li le. Koima mu kha lou. Amani MLA a, tunia atu bol kha nai le. Iti kipah um ta, kipah behseh in. MLA ka o jong mi kituh lut ma tam chu. Na, amanin jong hiche houbung le khosung jong hi alungthim hon in, in bia doh an nang. Leng hi hon ta chu amani thu thu cha pen um chu bia nga pi hon le tu pi kom koi. Da rin lo chu. Community leng hi nga be sin hon le kum nga sunga chu kila la jing ni chu. Koima chan a kha thei lou. Hello. A le pe lou chu. Hi chu. Ka taona nom chu, MLA tenin jong amani memorial hi, khosung a hi, i koipi hon le kati e. Chule tunia, hung KSO lamkai pa, pun lai tina, pun khat chai tini mo. Hung la. Nang na si. Nge, MLA pa ni pai pai na. Ndaru. Singa, MLA pa hi kin hau he, hung mai ye, he kim diu he. Hung MLA. Kipah in, chule, ka unu hi, Selmei te hi in 100 val kahi pin. Hiva chu mi mu hi. Na, che isuhmil lou ding ka nom in. Hiva themchet kachen vang vang, Kol langa, Phai langa, hoi langa kachen in cha, ka pan list na bol a hi 80 val, 87 na hi. Abana kisun talou. Ajeh chu customer culture kahi vang chu, alekha sim nong, asut nong pao mo thei lou. Lekha ka vet buk lou, kai musu le le tua ya. Bible ni lha chu, kai tamon ni nong na Bible. Gol ni kasim na le kai mu so chet mu le. Tia chu apil dom diu ta custom and culture ni kana tu tu pai. Kai mu sung mai. Ya, boi mu kasei, hahsa mu kasei ji ye. Tu chungin, ai poi e, hausapu, Silver Jubilee program bung tau te, gen kasei chu ipi ham. Houbung jong hi, atin jong kiphu lou lai. Akhom se kitung lou. Avel vel a natoh ding aboi e. Kum lun pul ngam le, hapin kipeh u te, houbung sa chai u tin, ani ngin kop tau te, ti le. Hinge la ti behseh lou, kai la ti behseh lou. Chahsat hausapu in, aveng aveng a sum adan u. Ilanga sum dong loi, ilanga sum dong loi, um chu. Hausapu veng langa chu. Hausapu nang nadonna chu ipi ti ai. Ape poi a um in, ape a um e. Ape poi a um in, ape a um e, ati le. Ai ta ti da hap ta chu. Nungin ina hi program simin thot ne le kyong. Ka nil nung pon. Mi thanop pe na su boi lou le te ka ki ahi. Hichun Jubilee Committee ho chun, thu kaphongin, amahon an ngol leu a lhei cha, tunia hi MLA ni an puilut u ahi. Hiche MLA khat kakou lou kiti chu government in phalna pe ngai hin, kimopoh thei lou ahi. Eiho dei banga ka u e ka nao e tia kimang thei lou ahi. Hichun nangho jouse chunga kipa thu kaseiyin. Chule, tuni khoa, sah le langa, tucha, vecha a kimanga. Jubilee chungchanga, kigenthei deh ho jousen. Kapute ho hi, Haokip, chanu lhun jouse, sah le langa kai lou ahi. Ikimelhetnau dingin, ikingailutnau a dingin, kikhotona dingin tong jing tahen, ti kasei nomin, MLA teni le nungjuite ho jong, imacha pe ding dang jong kathei pouvin, nangni nahung a, hiche Jubilee kum 25 hi, nahung suh loupi hon a, nahung suh bulit hon jeh in nachung hon a kipa thu kaphong e, kakipah e. Kipa umin, speech chomcha hausapu a konin einei peh tauvin. Program aban chal kit uhitin, hin khel kit in kati. Tua hi souvenir release le lhandohna hung hi ding ahin, souvenir release a hi Shri Chinlunthang, MLA 60 Singngat hung hintin, hicheu teng chule prayer by Reverend Thangin Touthang, KBC Gambih number 10, aman ahin do pai ding hintin, tuin souvenir release Pu Chinlunthang, MLA 60 Singngat ama phat ipeuvin ahi. Tuni tarik 11 May kum 2022, Jangnom Baptist Church Silver Jubilee Souvenir, a church kum 25 aphatna souvenir manpha tah, mantam tah, hoitah hi tunin Pathen lenggam ding le mipite simthei dingin hi kei Chinlunthang 60 Singngat Assembly Constituency MLA in kahong tahi. Pathen in thupina tang tahen. Pathen hepina vang le lungsetna vangin Jangnom Vangkho 1997 a pat a 2022, kum 25. Gal le tol, lungdon poiset, lam chom chom a kona hilai mun a chol. nau hi kum 25 hung hi tan, hijeh chun tunia hi kum 25 olna ati hi kilong sa in, tunin alekha jouse hi koima jouse pouvin chang lou mai thei, chang lou mai thei ahi. Ipi jongle hiche lekha jeh ma suhdoh a um hin, tu le maban kum 50 chan a, achepi jongle phan tin, chule kum 20 le kum 5 pat a kum 50, kum 75, kum 100 centenary chan a Pathen puihoina loupi tah chan theina dingun, hiche hopdoh le chule phaldoh ahung hi thei a, houbung chule khocheng ho jousen jong hiche mu laiseu le hiche phetdoh laiseu a kilungto kilungkhatna, chule kisungsetna le kilaisetna achai theina diuvin keiman Pa henga lhandohna hin nei kate. Nalungsung cheh uva Pathen hin geldoh in lang keiman nei kate. Akhang khanga mihem khangluite dinga jong, chule khangthahte dinga jong, abang hijing khel ti neilou, vana um ka Pau theng Pathen. Nalungsetna hung noiya nisa, go le dai a kona nei ong khan uva, kum 20 le kum 5, hiche khosung le vengsung mite dinga, adehset a hiche khosate dinga, hiche lai mun alhun u kum 25 olna, lungmong sel a hung chennau nikho lopna le lemna kahin nei thei jal un kipana min kathangvah ahi. Houbung hin, chule kho le veng ahin, kivaihom ho ahin, kum 25 pilhinna ahin man u toh kisai in, khosung vengsunga eimu limsan u pu le pate, sopi sanggam khat phabep uvin, galdot jing ana hiuvin, hiche lai mun a phat a le hung hi jongleu, asun apah ho jouse toh tu le mabana kum 50, kum 75 le kum 100 lam galdot jinga kinepna le kitulutna anei thei uva, amit akip acheng jousen phatah a hiche lai jung akho uva, hiche khosung le vengsunga hi, chule alhang sunga jong hi, lungmong lhamong a hung chendet jing uva, chule 25 milmo thilsut ahung kisutdoh banga hi, kum 50 a ding jong, chule 75 ding jong, kigosa um jingjing ahung hi theina dingin jong, hung u dingin jong katao uvin ahi. Tun keng le kang a hung jousen jong, akipahnau vetsahnan amel u amai hung lah u toh lhonin, chule khosung le vengsung in jong, hiche laiya thil kibol le song kihong, chule hitobang program kibolte ho hi, tu le mabana hinkhoa jong kilungkhat kilhakhatna, chule hitia chu tahsa le lhagaova mitha navanna hin pe tauvin tia sonsena ilhatdampu ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Chutichun Pakai thucha keima Reverend Thangin, KBC Singngat Pastorate lhachapu in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, hiche kum 25 olna milmo thilsut hi lhandoh ding le phaldoh dinga phaldoh ding pi kakipai. Souvenir khantohna nei tauvin, tun usher hon souvenir chu hin hom uvin tin, hiche kah in chun solo eisahpeh diuvin Miss Lhingjoujang, ama chu hin kou uvin, aman vahchoi la eisahpeh chai chai u le, Saikot MLA Pu Paolienlal Haokip aman phat in manpeh din kiginpeh uvin tin. Nungah Lhingjoujam, Pathen vahchoi la ngaitah na hin sahdoh na chunga kipa thu seijou lou hung kisei in. Tuin phat thuseina speech, phat mun eiloupeh diuvin Shri Paolienlal Haokip, MLA 59 Saikot, ama phat neipeuvin ahi. Amasan, tabang phat pha damsel a kimuna thei, chule Jubilee manna thei, damna eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pen. Chubanin tunia Jubilee man theina diuva houbung ana phutdoh, khosunga houbung lamkai masa ho ahin, kho haosa ho ahin, jana sangpen kahin pe kit in ahi. Chule tunia hiche Jubilee kin lolhinsah dinga khokeng khovei a pat a haosa, chule minu mipa, nungah gollhang hung kalson ho jouse ngailutnau salam kahin pe. Jingkah kahung lhun jou uva, bu nei neh uva, sa teh uva, nungah Mary, nungah Joujam, gollhang Minthang ho loi in la ngaitah tah asah uva ahile, eilhim jen jun jengin, kathusei ding, kala sah ding jong kageldoh thei tahih. La them kihen lang la khat kimohsah le kati hi. Ipi le Ijo masang jep chana chu kihol lal tah a ana tou kahin. Tun vang kalung among sel tan, ajeh chu abel MLA pa hung lhung tan. Houin khom ho, keu ngeng ma adin hi kana kiphat lam kahin, ama hung lhun phat in kalung among tan. Community hall jong kahol mo thim thim ahin, ama hung lhun phat in kalung among kit tan. Kei la, ka constituency hilou jeh in, ipi ham khat hin bol jongleng ama lunghang mai thei ahin. Chuchun, lungmonna kipanan, Pu Chinlunthang hung lhun jou a pat hin kadimin. MLA ho hi mipi ho hin sum le pai hao dinga tumasang chana chu ina gel u, ina ngaito u ahi. Kei le Pu Chinlunthang hi tutu hin ka pocket u hi check jong leu chun naho atam jo mai thei ahi. Ka bat hon jat hi kisim hen lang hile, nei o chat lou be diu hi. Kikhelna khangthah MLA khel u hi gamsunga dinga kivaihomna ache ding banga ichesah patna diuvin, lhang mipi khosung haosa upa ho katil nom in. MLA ho jin a ikou uva, alag alag a le ho chu idei talou u ahi tin kagel lhon in, tunia keinin, hiche chu jui jong kajui got lhon lou ding ahi. Amavang na area MLA pa ve na phala, government a kona khosunga dinga kithopi theina ahi ding dol ho aum ahile, chulai vang chun ama nung hin jui ing kating, kitho thei thei theina, eiphalpi ahile ama hin kithopi nang kate kati nom in. Jubilee kiman lona chulai a, Reverend Letlalin ajih khat chu kavet ahile, Jubilee nikho a hi bat le tham ho jong kingaidam ahi tin. Chuin bat le tham ho hi, i batna ho hin, tuni hin hung lhau hen lang ei ngaidam u le hinkho hin ama nom ding na. Changnom khomite ho na vangpha uvin, bat le tham na nei u jongle min na ngaidam diu. Abana hi hahsat jeh a gam tungdoh um jongle kinungpeh ding ahi ti kit in. Kipa nikho mong mong hin. Kipa um in. Kasei bangin, tuni hin sum le pai, tha le jung in, imachan kipang thei hijongle, khankho chedol le insung kinaina jal a nin kou uvin kagel in, tua haosa, amun a pupa Lunsei hi neo a pat a kahet ahin, aman hin kou khoh tem jeh a chu hung lou dinga kigel thei lou a hung kalson kahi. Thusei le sa ngainom um vel vel sei thei jong kahi pon, sa thei jong kahi pon, hijongle ngailutna jal a aman khoh tah a houbung lamkai ho cheng toh ahung tep a tunia i kiman khom thei u hi Lunsei chunga jong kakipana kahin phongdoh in. Chule nakho mun u hi nom kasa lheh jengin, kahung lhun lhun a chu, chimol lang khu, lang khun kicheng le anom na ding e kati le, amasa chu, jou a thusim hin sei u nan sei sei uva le, chilang jou a hun na chen dan u hin. Tui neh hahsat jeh a, chilai in na kichon lhah uve ti jong, khogol lang ho koma kaja in. Tua vang, MLA fel tah na nei uve tan. Anom lai pen a khun achen nom u jongle tui jong ahin pohtou jeng ding ahi ti chu kahin seidoh nom in tin. Kakipah in, Pathen in nangho toh kimangcha thei a, tuni nikho eimusah hi, chule Jubilee kiti hi, 25 years kiti hi, mai thu ahipon, kho khat mi kho sat a chengdoh lou beh jong, chengdoh lou kei jong dim ahin. Kum 25 hung lhing kiti chu, mihem khat hinkho a dia jong, apilhing ta, anapa hile jinei thei ta, ti ahin. Khopi khat dinga jong chu, kho khat dinga jong chu kum 25 ahung lhin ahile, khodet khat ahitai. Chule midang hon jong ahin bel thei. Kho lungmon um khat ahitai ti phondohna jong ahin. Chujouse, jou a lamkai hon ahin sei bang uva chu, Pathen, houbung a lamkai hon, Pathen in akhohsah uva, Pathen lamkaina jal ahi ti iheuvin. Sei ding kahepoi kati le sot tah kahin sei tan, chan chun hin suchom ing kating. Khosung houbung Pathen in mabana lamkai jing hen lang. Jubilee aban abana imu uva, chule kho jong apilhin cheh, apilhin cheh, ani khat ni le khopi mong mong khat hung soh dingin kadeisahna kahin sei in, chan chun suchom tang kate, kakipah e. Saikot MLA pa a konin houlimna ngaitah chu ini ngai tauvin, tuin abanin Gambih Chairman KBC number 11, amina pan dingin Pu Tinthang Kipgen ama phat chu ana peutin, ama jou jou le Pathen vahchoi la eisahpeh diuvin, gollhang minthang in kiginpeh diuvin kahin teme, tun Gambih Chairman pa phat ana peute. Amasan, Jangnom houbung kum 25 ding kahin puiya, ipau hiding Pathen thangvahna kahin pe ahi. Pakai a jana chang un tuni kin thempu a ilahpeh u Pu Pastor P.P. Haokip, Gambih Pastor Pu ahin, chule Central Church Pastor Pu ahin, chule retired Pastor ho ahin, Reverend ho, Gambih a napului, Pastor phatah tah hung kikou ho, chule khotol haosapu ahin, Board of Deacon ho ahin, chule mun chom chom a hung kalsong haosa ho, ho lamkai ho, min phat dinga kilom tahtah, lamkai phatah tah, gamsunga organization leader ho ahin, chule Pathen in gamsunga dinga lengda eipeh u, Singngat constituency a Singngat MLA pu ahin, Saikot MLA pu ahin. Chule ken le kang a hung u le naote ho jouse masan i Pakai Jesu Christa minin, Kuki Baptist Convention Gambih number 11 Gambih Chairman hina in kangailutnau le kajanau salam kahin pe ahi. Minute 5 bou kasei ding ahin, kipa um kasah mama jingin, Gambih sunga hitobanga Jangmun houbung in Silver Jubilee man thina ding ahin, tohgon nanei uvin. Kilom tah in na natong uvin ahile, Gambih jong nasatah in akimaipah in. Gambih a dinga jong, sun le mun khat houbung nahiuvin. Chule adeh din tuni kin gun nabol ho hi, ken kalungthim a hi, Tuibong a pon jouse kichochai ding tam, tin jong kagel chang aumin. Thupi mama jingin hiche hi, Gambih khat chairman hina jong hi kangaito le, kidetsah ding tam, tina kagel chang aum jin. Chule adeh in Central Church Sangaikot Pastor pu umna pu jong ahin, kilom tah in ama in jong pan ala in. Hitobanga Gambih a dinga Jubilee, Silver Jubilee mandoh theina program nan gon ho hi kakipah mama e ti hi. Kipa thu hi kahin sei hi henlang. Chule tokhompi GEC member ho jong ahung thei chan chu ahungin. Tunin Gambih in imacha pe jou kit nahi jongle kakipapi nau vetsahna in bel khat nahin pe ding kating. Hiche hi Pathen pha asah le Golden Jubilee, Silver Jubilee manna ban va Golden Jubilee hin, chule Platinum Jubilee hin, Centenary chan geiya Pathen in hiche Jangmun khosung le houbung hi tu le tun son in umpi jing tahen ti hi achaina kaga phondoh nom ahin, tuin tokhompi lamkai hon bel chu hin choi uvin lang, committee ho langa koi pha ding ham, nahon hung la leu chun phante. Neocha hijongle, ngailut thilpeh a kaga bol ding hin tin. Achaina kaseidoh nom hi, Gambih number 11 hi, tunia pastor kikou hung lou jong aumin, hung lou jong aumin. Committee ho in aphal mama jing uvin, Pastor Seilin, Reverend Seilin ahin, Reverend Letsei ahin, Reverend Thangin ahin, chule Reverend Onpu ahin, chule Pastor Letlal, Reverend Letlal ahin. Amaho in nasatah a gamsung le houbung hi ana vaipoh them jal jeh uva, chule tuni, tutua, PP Pastor pu hi. Amaho vaihom them jal a hi tuni chan a hi, hitobang kin loupi kiphongdoh thei hin, Pastor ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi, kakipah e. kit dingin, seiphung phuan choi, ama bel ute, Pakai jin eikou ve, akoma cheng dingin. Pathen a kingai ding ahol jing e, ama panpi agaldou ngam, sepai pha le hangsan ahol e. Kitouna Pakai kitouna ahi, sona chu Pakai akon ahi. Hallelujah, alopi e. Mun Pakai koma kile kit ding, i gam u sisa chu dingdoh tha kit dingin, seiphung phuan choi, ama bel ute, Pakai jin eikou ve, akoma kile ute. Pakai a dinga chang ngam te, Pakai jin mi ahol jing e, kei tu lungthim tu in pang ute. O man bei a tung keiho chol tauve, lenggam hung ngam ding, o hung uvin. Sona chu i chang nge diu ahi. Mun Pakai koma kile kit ding, i gam u sisa chu dingdoh tha kit dingin, seiphung phuan choi, ama bel ute, Pakai jin eikou ve, akoma cheng dingin. Pakai jin eikou ve, akoma kile ute. Loupina Pathen chang. Pena na ni te. La ngaitah in sahdoh piu, Gollhang S Minthang, na chunga mipite hi kipana seijou lou hung kiphongin. Tuin speech houlimna chomcha eineipeh diuvin Shri Chinlunthang, MLA 60 Singa, ama phat man ipeuvin, ama jou jou le Pu Henpao Haokip, Chief of Tahingjol, aman jong phat mun eiloupeh pai diuvin, ikitem uvin, ikihetsah uvin ahi. Tun, Pu Chinlunthang, MLA 60 Singa, ama phat mun ipe tauvin ahi. Amasapen in, kakisuanglah thu kagen masa dinga, tunin hi kahung tung hah a, kin jong nana chai ta ding uva ima chi hi. Ahinlah kei jong hi khol man lou kei a hung tai kahi veve a. Haopi Muallian a, Haopi Muallian vangkhua hi Haosapi bu ma. Nidang a doi le kau umna in achi Haosapi bu khu. Tulai doi le kau mu ding um non lou lang a. Adoi ten jong amihing te aging doh hita. Chu ha, pa jeng ata khu tua hi. Chu tenga Haosapu Jamkholal Mate le aloinu kum 25 akiten chinna, uban a khosung u, tunia ei Jangmun khosung bang bang a hi, Silver Jubilee a khosung u jong a khophu chila pat a kum 25 achinna hi i lom ding chi hi sot a pat ang na gen u ken nong ing kana chin. Ahile amau ang postpone kha u le tunia ei a pen toh kituah kha ahi a. Kei jong hi ni pha thei leng ka ut a tunin hi. Hung na ngah la mai thei nahi uva. Alunghang pol na um mai thei nahi uva. Ahinla, hung lunghang san da mai un lan. Kei jong dih kisa lou. Kei jong mo kisa veve kahi, chi hi kang theisak nom a, na ngaidam na bom uva hi, hung khe ham ham lou chin chi hi, kang ngen hi e. Pathen in phat pha an pe in, tuni khu te a, adia kholin kei toh na kisai kha deu Seiboi in hi, program sai jing teng ang bol le ken hitobang a program piching ding in jong kana ngaito se a. Hitobang a program thupi ding in jong kana ngaito se a. Hijongle kahung tung le hi, program hi ana pa sing seng hin, amun amual te hi ana hoi sing seng hin. Hiche, hujeh ni thupi kasa a, Seiboi hitan tunia program making committee te hi, hitan Jangmun khomi te hi, thupi kang sa a, pachatna sang pen kahung pe ahi. Haosapu jana ipi a, kim le pam a, haosa hung ho jouse jong hi jana lianpi kape ahi. Election thu chu hilouvin, hijongle hi Solam Haopi area lah ahi, Solam Haopi area lam ahi, vote jong kamu hoi a, kalung adam a tunin, Jangmun KBC platform a kalungdam thu kaphong masat ahi o. Jangmun kachi kha pai pai, sorry, Jangmun ma. Ngaidam kaphong ni na. Again time ngaidam bol tau. Kipa um kasa a, tunin hi, kalungsim chu agimna a, Haosapi mual vuma kal tou toh hia, Jangnuam lama hung kum suh program ni kisutu in kalungsim agim agim. Ahivanga langkhat a kakipah dan hi, tunia hi Silver Jubilee tua, tua mo. Alanga, u langa jong Silver Jubilee, hi langa jong Silver Jubilee ahina ahi, hampha kakisa a tunin, MLA kai nungin hi, MLA ikai nungun hi tunin Jubilee hi iman masat pen u ahina a, kei mama jong hi thupi kakisa, hampha kakisa ahi. Tunin hi i thil tamtah gen ding um ding ahi a, hijongle church platform te ahi, thugen ding dan hi hahsa kasa a. Ka biakin u jong hi, ka hattuam u jong hi, thugen ding mong mong a, nang koi lou ding u, pulpit a nang kalsah lou ding u kachi a. Ka request mai ahi a. Ajeh chu evangelist a um a, upa a um a, pastor te inei u hin. Ajilna nei ten hi, agen ding ahi, agen ding lom amau te ahin, kei hi nang gensah lou ding u. Ama bou, nam thu amo politics thu ahile, nahon nagen lou ding u, ken kagen ding ahi. Chidan te kahi a. Hijeh hi, i hahsa kasa mo, ahin tuni ahile, Jubilee vai ahi jeh in themkhat relax thei dom in, Pathen thu kigen ding jong isihna kachi mai a. Kalung themkhat ajangkhai a. Tobang mi kahi chi hi. Imai a kitung diu diu hi church dingin kagingta. Church construction hi pen hi dingin ma kagingta. Ahinla, MLA Development Fund lai church bolna di fund um kit lou chu o bui. Kei jong ka kua a bol di tam a tam, ka kua hi politics ka bol a pat a, ka pa nung, ka pa in ahung taisan nung a pat a tuni tan politics ka bol jeh a ka kua a jong bangma development fund lut thei lou in. Ka community hall kana nei masat teu la. Ka pu pa u na bol te la. Ha ne seng seng mu di jong um ta lou tua hi. Chi dan deu hi in. Ahile insung ka kihou le. Community hall ni vel koi ni lang khat i in ding in jang ni ang chi uva. Ka jan ngom pai jeh a kei. Tu bang na gen mong mong lou ding u. Chin hi ka kiphok pai uva. U chi dan deu hi na hi. Maban a jong koima in hi. Ka khopa mu a, Golkot a ka pu pa khu hi. Da wei ka sa mama hi a, amau chu akipah nau a. MLA local fund a hi community hall bol un, abol jou jou a, char sa hei dong un. Pastor te koi ten jong ava thin soi kit nalai na. Lungdong um e mo i um dan u chi lam ngal ka gen ding ka thei lou ta. Chi dan deu te hi, hi lou ding u hi chi hi ka gen nuam a. Mo, MLA te jong hi, ahi lou lou bol ding a nang chil chil u le, nang chil siat thei u, ve ve mihing kihi in. Chi lam hi, ama bou i kithu ding uva. Tunin souvenir te, aman um in i ju a, charge bolna ding ahi a, i kithu a khom khom uva, i kithu a jel ding ahi a. Khosunga umlou te, ol te, hita inu te jong i bol ding mong ahi a. Hijongle charge hi lam toh kisai hi, hita i kithu a khom chiat u hung ngai ding dan hi in ka koi a. Unaupa, Jatan um Paulian lam jong, ei la a, insung mite khu ahi na a. Aman jong contribution ang nei tei ding in ka gingta a. Lo jong, ha khat lo ka la u ta khu aman a gen doh lou bang a mo. Ta ka sei doh ta chu. Ha khat lo ka la u ta e. Ama jong pang thei mama in chin. Ai, a KPA MLA mai mai sang a hi BJP MLA chu tong le lam a kikhe ding ahi chi hi. Keiho hi government ka support u le jong government hi thank you jong chi lou, lung jong lunghang lou na. Ang kingai mo, ang kingai lou mo jong kithei lou. Government ka support u hi ang kingai le kingai lou kithei lou, KPA MLA ni um te gel hi. Ai, ha ka lamkai te un. Sala withdraw bol di hi support ang china lai u. Ki withdraw le jong, koima lung jong kitong kha lou di pi a mo chi. Hu tabang dinmun hi bep i ngai tu lai tai ni. Hijongle kithu ding uva mo. Kithu ding uva, na i tong ding uva, hi lam area a ding in hi. High school khat vang poimo kana sah gige hi. Humi hi haosa upa te toh khatvei kihouna khat nei uvin high school tung ding teitei ding chi hi. Athupi a kanei hi a, Solam Haopi area hi. Singngat lam ahile la college tung ding teitei ding chi hitai mo. Hilanga class 10 tung ding teitei ding. Singngat lama ichin a step step a hung pai ding ahi a. Kipa hoi kasa tunin, uchi lam vagen na ding mun jong ahi si a. Kalung adam a tunin na deisah nau Jangnom Baptist Church ten nang deisah nau teu hi ken manghil lou ding kahi a, ahin church bolna dingin vang thu thei dan dan in i kithu ding ahi chi hi. Avel vel a kagen nom hi hen lang tunin hi kabol thei khom hi, kalo masa pen pen hi Jangnom le Haopi Mollian a kijang di dan hitai. Jong kabol thei khom chin hi church te mite, nasem a um chiangin hi, nilim a, nilim dal thei, nilim pe thei ding chin hi, parachute khat kang pu a tua mi hi, church te hi hung pot, hung la leu chin chi hi, kang chin la hi. Kamo, ka halo masa pen pen a kan chu ai ho. Thank you. Kipa umin, houlimna ngaitah chomcha a MLA pu in eineipi na chung uva kipa thu kiseiyin, thilpha jong eipe uvin. Keiho lhanga dinga hi kisei sei le parachute nei masa loi kahi diu ahitan ahi, MLA pu jal in kipa thu kasei jin ahi. Abanin phat jal kit utin tuin Pu Henpao Haokip, Chief of Teingjol, ama phat ana peu hitin, jou jou teng chule Pathen vahchoi la sa dingin nungah Mary Vaiphei nei kivotpi kit diuvin kahin temin ahi. Masapen in Pathen kathangvah in ahi. Jaumtah, tuni nikhoa Pathen lhacha a eipanpi ho, Pastor ho jouse, Upa ho jouse kajana kapen, chule jaumtah, eiho inam sung u hihen lang, adehset in Saikot te le Singngat te a dinga khangthah lekha them tahtah MLA teni, Pu Chinlunthang ahin, chule Pu Paolenlal ahin. Hitabanga tuni nikhoa chulai muna ahung lhah thei hon jeh in, amani kangailutna le kajana KPA min in salam kahin pe kit in, ahung kikhom khojet khovei a haosa upa jouse kajana kapen, gamsunga dinga organization inei ho, KSO hihen lang, Kuki Women ho hihen lang, chule Chief Association hihen lang, amaho jouse philanthropic langa hijongle kajana kapen, nute pate ho, loi le pai ho, nabonuvin kajana salam kahin peuvin ahi. Tuni hiche lai program a dinga hi Jangnom Jubilee Committee ho haosapu lamkaina a in a ahung uvin, pon khat ihung silpeh uvin, hiche chu apon man chu, apon man ti ding ham, kho a kakihouna u chu kapeh nom jeh a hung ding kahin, Pathen in phatthei eiboh uvin tin, houbung chairman hiding ham, haosapa hiding ham, houbung chairman pa hung intin, kakitepna u chu envelope ahin pedoh unge. Hiche tuni program a dinga hi pon thei khamkham a kapon ahin, igamsung uva themkhat kasei nom in, ikah lah u, adehsetna ichenkhompiu Meitei ho toh hin ikah lah u hi thu le la hi asang tan, kakipana pentah chu tuni kakicha tapon, Singngat MLA pu ahin, Saikot a pa ahin, chule Thanlon a hijongle, town a hijongle, Henglep a hijongle, ipi lampi a eiho thinglhang mite defense thei ding MLA inei jeh uvin, Pathen avel vel in kathangvah in ahi. Hijeh chun kidemto naho hi pailhau hitin, ilamkai ho, tuni nikho in ilamkai ho hi jana pepan u hitin, i MLA ho hi ilamkai u ahin, government toh kikah uva palai ahin, hijeh chun amaho hi ipi ti tosot ding ham ti hi nu le pate ho, CSO lamkai jousen amaho hi tosot uva, tuchung district a minister ichan lou u jong hi kinoisena sangtah ahin, hijeh chun ilamkai ho hi hoitah in tosot u hitin, igam u, ihuhna diu le ichenna u, i inmun u, ilou mun u, ahisa min lahpeh got u hi, ahisa ahi kit theina dingin pan laute ti chu achaina kasei nom ahi, kakipah e. Pa umta, chuteng le gift, Pu Hempao a konin imuvin, kipa thu seiyuvin ama chunga. Tuhin, nungah Mary a konin vahchoi la ngai uhitin, hiche akichai chai tenga hile, Pu Vungkon, Pu Minthimthu lekhabu thensona, einei Eineipeh diuvin Reverend Chungmang ama in kigongin, kigonpeh uvin te. Kipa ume, nungah Mary Vaiphei, vahchoi le ngaitah neisahpeh na chung uva. Tun phat vanchal kit hitin, Pu Vungkun Pu Minthim Thu lekhabu thensona. Chua hin Pu Jangkhosei Haokip, aman simdohna le phondohna hin nei intin, chuteng teng chule Reverend Chungmang Haokip in aman thensona hin nei ding ahi. Tuin Pu Jangkhosei Haokip phat man ipeuvin ahi. Hung kikhom nute pate, chuteng le nungah gollhang, chuteng le koi mi jong le phat chu asot tai ti pou tin, ajeh chu tuni hiche Silver Jubilee iman hi hung kit talou ding ahi jeh chun ipi hijongle ilungmon tah sei cheh diuvin dei ahi. Kipa umin. Sot deh lou dam. Ahile ken jong achom thei na lam chan sei chom jeng katin na. Tunia hiche insung thusim ahilou, insung vui jih dinga committee ho hin thusei hon ahin sei masa bang tunia jong hi, nangho hiche Jubilee Committee ho, en mela hi ipi ham khat chu kihon kakilha nge ding kiti tabang khat chu ahi jeh chun, ken jong tam sei pong kati. Hijongle, hiche hi thil khoh tah hin, ajo a thusei ho ahin sei bang chun, haosapu adeh deh in ahin sei a, Vungkun chate hung khosahna ho le athusim ho chu, hiche a hi kijih ahin, hithei tange hen lang, kum 50, 60 masang chun pate hin kikim lai chun ana kijih hen lang hile, hoisel a kijih doh ding ahin, ahinla hiche lai chun lekha ana kisim jeng vang chun, hiche hi ipi agunna le aluna le apanna ding chu kihelou mong mong ahin. Ahinla tunung hin akigel gel ahile, thil khoh tah khat ahi ti chu ahin kigel tah in. Kei jong ka pension jou ahin, ka pension jou a chu in a ka um a lung ka gel gel hiche hi kahin gel toh ahin. Hijeh chun nai 2014 chun hiche ding hi lunggel khat hi kahin nei in. Hijeh chun, keiho Vungkun te insunga chun khai li ka um uvin, khai li ho lah a chun, khat khat ho chu ka dong kho opinion chu ka la khom in. Chuche kon chun, hiche hi ahung kisem toh in, ahivang chun, ginchat banga akimachal thei pon, hijeh chun, akimachal thei lou jeh chun, thasetna kum jong ahung um jin, hiche chun, asu ngong kai cheh kit jin ahi. Hijongle tu chunga lai Jubilee um ding ahi tia ahung kiseidoh phat chun, kei jong ka kipah in, ka thanom in. Hiche toh kilhon a hi thil chu boldoh tei ding chu kati in, kihon kati sah cheh uvin, committee kati ding ham, editorial board kati ding ham ho chu, ka kiphatsah ahi a chu, pal le mang tama kan bol ahi in, hin bol ahi tan, kan bol ahi tan in, kim jong kim lou mai thei hi, adeh chun sut ding jih ding tampi um ahi ne. Hijongle tunia hiche akibolna ding chunga hin, u le nao kenga kanga ho, chuteng le adang ho hin ngaito le, tuni pentah jong ti ngai thinte hijongle, hiche hi keiho dinga nikho thupi khat ahilou le, hitobanga hi, insung mi ka kikhop khomna diu jong um thei lou ahi jeh a chu, kin ngaito jeng hin. Hijeh chun hiche program a hunga, phat manlu tah u, nahin suh-ong uva, Honorable MLA teni hin, chuteng le amun aman a haosa ho hin, chuteng le ho lamdol a lamkai ho jouse jong, nahung kim uva namasang uva hiche kabol thei jal in jong kakipah u ahi. Tun kasei nom khat kit chu ahile, i insung mite hon ihet diuva pha chu, hiche lekha hi isim teng le thusim khat le ni chu hung kisei doh diu hin, hiche hin insung mi, Pasal khat te jong hi, ageina lam kihe talou hin, thusima kisei chu amau hi thaote lah a amang tai kiti. Hoilang hi, hoilang gam a um achen lai uva ni mang ham ahilou le, hiti tah ho hi holdoh thei hihen lang ahile, eiho dinga jong phachom tan ding ahi, ajeh chu isopi khat, ilaihui kijotpi khat, mi lah a amanthai a, mi akisu a, ahi hi, ingaito ahile, lhaset lam lheh jengin, ipu ipa te hon ana bol khel ta jongle, eihon jong themkhat lai hi, gelkhoh ute, ti jong hi, kahin sei ahi je. Ti mama chun kathusei chu chotche thim in hijongle, hiche jihdoh na dinga lungthim lunggel ihin neidoh sah chu, adeh dia inpi pu ahin, keiho dinga kapa ahin, ama um tahih jongle, ama chun chasei hungin, hiche hi jih in, hiche hi kahil ding nahi ati jih in. Hijeh chun insunga akhai akhai a, aboh aboh a, miho min chu ijih sah jin, nakichin ding ahi ati. Ati chu tununga hin geldoh le, hia chu, hiche ho chun natohna hi tha hin pe ahi ti hi, ahin. Achom lam kisei tan tin, hiche lekhabu hi adihchat ahi, alhingkei ahi, akimkei ahi ti hilou lai ahi. Hijeh chu, isim teu le, adeh dia insung mite isim teu le, phatechan sim utin, note kibol utin, hilai hiti, khuti ahi ti ho bang chu sim u, ibol diu, akitna print ibol kit ding teng ule, hoisel a ibol theina diuvin, chuteng le, tuni Jubilee ahin, kum 25 chu ahung um teng le, Golden Jubilee hi ding ahitan. Hiche kum 25 alhinna dinga chu kum 25 chu kingah ahin hen lang le, kiupatna thu, kiupatsahna thu ahipon, keima tah a jong, hiche kum 25 ahung lhuna Golden Jubilee hi vang, mu ding vang chu, kihollelna thu ahipon, ginchat um behseh pon e, ajeh chu, hiche Golden Jubilee teng chule, ilhom toh jongle, kum 100 vang chu kinai hoi jeng ding, akilhin lou jongle, hiti chu ahin, Pathen in damna eipeuvin tin, hiche sim teng ule abonchan, kipah tah in thanom tah in lunggel in sim utin. Hichea ana kahin sei bang chun, tu chunga lekha kitan ahin, 55 aum e. Hiche hi insunga, insung mite jouse pankhom dinga lom tah ahin, lunggel khat na chu, khaili ho chun pangkhom ding kiti ahi. Hijongle tu chung hin, ngailutna neitah in inpi nu le inpi pa in pan ahin la lhonin, hiche chu akibol doh thei in. Tua hi, hiche hi ilah diu. Adeh dia, insung mite sese chun compulsory thim tah a kilah diu. Ahinla, keiya kanga, u le naovin jong, nasim nom uva ahile, nakilah thei u ahi. Ajeh chu, insah inlhanga chengkhom uvin, ihin dan u le ikou dan u kihettoh ngai ahi. Hiti chu hin tin, tuin hiche lekhabu hi neocha hi, poimo lheh lheh man lang, lhing jou hijongle, ilah uva, upate Reverend khat jong alhah thei, ahung um thei a, tahsa jamna nei a, ilah uva ahung lhah thei jal in, Reverend Pa Chungmang in lhandoh pi tin. Taona in amasang min tang a kasei amun. Eikhom mipi ho. Amasan dan a kapen. Pastor tamtah umin, haosa tamtah umin, chule MLA te jong umin hijongle, keima atehpen kithenso ding lam thong in. Tulai a kithenso ding hi lekha mantam ahi. Phung thu ahin. Haokip chapa lah a Telching, Telching chapa lah a Jangmun, Jangmun chapa Lenglha Bungkul insung thusim ahi. Hichun kahet dan in, phung thu le Bible thu bep a khet thei poi. Lekha dang dang hi ong ong na ni kisun thei. Ani anom nom na kisun thei le le kai thei hi. Bible lang koima achom a le le kai thei poi. Phung thu lang koima le le bol thei poi thei hi. Hia chu tuna hiche lekhabu hi mantam tah. Tuna Jangmun a kona Lenglha Bungkul te insung thusim. Tuna an chu lo thei in Pathen kathangvah e. Hichun tuni in keima, tuni May tarik 11, kum 2022 ni in, Jangmun, Janglong khoa, hiche Bungkul thusim lekhabu hi, keima Reverend Chongmang in, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng min in, hiche hi hondoh, thensona kanei tai. Hiche ahin, tunin hiche lekha hi, lekha mantam e kati na chu. Matthew bung 1, chang 1 a pat a sim le, Pakai Jesu thusim khu lhingset in, apen sim kisun e. Mihem vannoi a, mihem Pathen Chapa Christa chu vannoi a hung peng ahin, leiset mihem a pen le a chu. Apenna thu chu akisei chet lou va le, koima tahsan thei lou ahi. Hia chu mihem hi penna konna kicheh lou va le, mi tahsan thei lou ahi a chu. Hiche hi, tuna kipat a, hiche hi, phung lekha a amaho Bungkul chaten, tuni sese pon apeng lou lai ho. Gejin jong jen mel ti ding u. Ta khangdong hon jong, ahung peng ding hon jong ti, an mat ding jing le ti chu kisei lou nom e. Pathen koma tang mang tong. Ngailutna lhingset a eingailu, ka Pa hing jing ka Pathen u, ka Pa, tuni in. Na loupina ho kilang in, nangman tuni in jong ka lah uva, nangma phatthei boh nei chan uvin. Mihem kaina uva hin, bul neilou, pen neilou, mihem ho kam thei pouvin. Ka pen lou, ka bul kam le, ho kicheh lou va le, mihem tahsan thei kailou jeh uvin. Tuni in hiche Bungkul thusim hung kisun lou. Haokip a kona Lenglha Telching, Telching a kona Lenglha Jangmun. Jangmun chapa kona Lenglha Bungkul. Insung thusim hi phatah in dih le thei uvin. Pakai Pathen, nangman hiche phatthei boh lang. Ta umlou lai, apeng lou lai, ana khangthah nan mu an vet ding uva. Hiche hoina le kitahsan theina nei uva. Machalna nei thei lou hiche phung lekha nangman phatthei boh pin ka tao uve. Ahi, phung lamkai te, phung upa te nangman phatthei boh in lang, gamsung le insung a dinga phatthei an toh lou thei ding uvin. Pakai nangman hiche lekha khut a kisun nangman phatthei boh pin ka tao uve ahi. O ka Pathen, tuna hiche lekha khut a hung sang ka phon lou hi, hiche ho jouse hi, Hepa, atoi ho asim ho jouse, hettheina asim uva ahilou le, leilou ahilou le, mura mana botsoh vang Pakai nangman phule tan. Amavang, hetthei dinga sim ho dinga lungthim uva, hetthei lungthim nangman kumpin ta. Hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina ka tao uve. Amen. Ka kipah e. Chomkhat explain ga bol be nge. Hiche a lekhabu hi, a cover hi, cover a, amasa front cover a hi, kum 30 vel tamo, kum 40 chi di bata. Akhat a, nu le pa te, pi le pu te hon, amaho khut tah a ana sah u. Tuni chan geiya ding ahin. Hiche hi kei khut a jong aum pon ahi, kahin dalha u, sopinu khat, khula kachen khompi ho mi khat toh kicheng, akhat a cheng, ajipa hung thi tan, ama chu phone kabol a, houin lim toh, hiche lhan lim hi nan lah ding ahi, kati le, ahin lah, hiche a kona kisem doh ahi. Hiche hi nute pate pi le pu ten, kithungai tah a Pathen houna dinga ana sah u in lim chu ahi, hoimo lhep lhep jong le, hiche chu hetna dinga kakoi ahin, chuteng le, a back cover a hi ahile, inpipu kapau, Lhun, lha ding ahi. Hijeh chun hoimo jong le, hiche kal a nei gun ding kanei talou jeh uva chu, alim hi kahin koi ahi. Chuteng le hiche hin, Vungpon te sunga mi masa ho ti hi, jan mang tabanga phat a phat a kana jih le, jih lhung lou tamtah amin, acho chung chu, ahin kit teng le, phatecha ijih lhah theina diuvin, kigo hitin. Chuteng le alekha hi, 100 na choh ding ti hi achunga hin kasunin. Ahinla, athanom u, imu jongle, 100 chunga chu, ipeu jongle, anjo kasei banga chu kum kit teng le, iprint teng le, chu, a back cover banga ta, hilai, souvenir lekhabu banga khu lekha pe hoitah print diu ahi, print thei diu ahi, ti hi kahin sei ahi, kakipah e. Lekhabu khondoh na jong chu nei tauvin, tuhin phat gei thim tan hijongle, achaina lam ahung hitan, tua hi houbung secretary pa koma phat nei peutin tin, achomlam thei pen nei manpeh uvin tin, hiche achai chai teng le, nungah Lhingjoujam a konin, vahchoi la nei ngai utin, hiche achai chai le, Jubilee Feast Prayer kiti hi Pastor John Moreh aman eilahpeh diu ahin, hiche chu tuni a dinga phat chaina hung hi ding ahitai. Pu Hempau Haokip, KPA President, Pu kasilpi nom ve, Inpinu, abana, Pu Thangbem, Pu Thangbem Haokip, Haosa, Haopi. Hita chu tante. Tuhin, Pathen vahchoi la eisahpeh diuvin, nungah Lhingjoujam, ama phat mun ipeuvin ahi. Amen. La ngai tah tah ihin sahdoh peh ho artist ho chunga kipa thu seijou lou kiphongin. Tua hi ankong taona le taona imanpeh diu Reverend Seilin Haolai ahung talou jeh in ama khela Pastor John in eineipeh diu ahin. Hiche masanga kaseidoh nom chu an neh tui don kigonna hi program kichai chai teng le Pastor ho sese, Central Church Pastor, Pastor Ngangam te in ahi, an ineh diu hintin, MLA pu hin, chule haosa ho sese, haosa te in langa, an nehna akigong in langa ijot diu hintin, hichu kahin hetsah hintin, chule hiche a an neh taona, kikhenna taona akiman chai chai le, photo session um ding ahin, artist ho jouse hi photo booth langa cheu hitin, VIP ho hin, chule haosa upa ho hin, lim kilah nomna jong um ding ahi jeh chun, chomkhat hilanga ho photo section langa hi inum, phat neiloupeh diuvin ikiti uvin. Tuin phat khum kha taona le ankong um taona Pastor John Tuboi in eihin neipeh diuvin ama phat mun ipe tauvin ahi. Janglum Baptist Church kum 25 lhinna Silver Jubilee ipat uva patna meiho le meikai ding ham ti lunggimna lentah ana kinei ahin. Ijat ham khat ina tao diu katahsan in. Itaonau jong tuin bu atipon Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni ninga lalpen u khatna chu ahile Jubilee ngailutna ankong isokhom diu ahi. Hitoh kilhon chun iprogram ho boi hile ichai thei jeh in thangvahna keiman anei na ding tagomin Pathen henga thumna nei kate. O loupi pen, hallelujah, lungsetna le khotona dimset hingjing ka Pathen u. Vannoi leiset a Pathen tampi aumin Pakai hijongle Pathen dihtah kakihou khah jeh uvin hallelujah tin Pakai namin chu thangvahna kahin peuvin ahi. Tunin leiset chung kalennau hi O Pakai, nitin ankah le hagilna, lungdon lungjin, gal le tol, na le sat, lungdon khoisatna gama cheng hijonglevin, Janglum houbung phattheibohna nangman nachan a, kum 25 ahung lhinna, nang napuina abanban in nahin tohsim uvin ahile tukum hi, tuni chan a Pakai kum 25 ahung lhin toh kilhon in, houbung a committee ho le Pakai adang dang lamkai ho lungthim sunga nangman thu nahin sei a, muntin gamtin ahung kalson uva, lung le tha Pakai ahin sen uva, hahsatna gentheina ahin toh uva hung kalson nau nangman lolhinna neipeh uva tunin Jubilee hi Pakai bul a patna jingkah pung 10 a kahung kipat uva kipat tuna pung 3 chan, pung 5 sung kahung tou nau le kahoulim nau sunga jong boina hahsatna, lungdon lungjin hui le go te ho toh nangman neichom khen jal uvin, namin chu thangvahna le chaina kahin peuvin ahi. Tunin hitabang chun Pakai nangma ngailutna jal a, khonung iten Jubilee ankong umkhom dinga ahin gon nau a jong, nangman tucha ho, mun tina jang mun a kona keng neidoh ho, aji achate ho toh ahung kalson nauva, bu le me eihonpi uva, Pakai kasepau eibolpi uva, meisa le tuisa nangman huhdoh jeh in, Pakai eihon ho chunga kipa thu seina min kahin thangvah uvin ahi. Kaneh kadon ho hi nangma panlouna chun Pakai sum le lai a natna thei, thilse thilphalou lut thei ahi jeh chun, nangman kaneh ding ho hi nangman eisuhthengpi uva, kaneh ho Jubilee ankong kingailutna, kikhotona Pakai ahi theina dingin nangman kaneh ding jouse neisuhthengpi uva phatthei neibohpi diuvin, nangma khut thenga kivopsah in, ka Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Chung Pathen hamjang phatna ichan jal un, Silver Jubilee Janglum sung itung ui. Hibang chanpha le phattheina kamuna, hatchungnung Pathen namin kathangvah uve. Jubilee, Jubilee, Janglum Silver Jubilee, kachoinau jemgo em jing jing hen, naloupi kiphonna lungsung hi jing hen, khanglui khangthah puijopna din phungvuh jing o, hiche melchihna. Tahsa ngai cheng somai kim hijongle, thangvah dong kotna konin hin dot dingun. Ilen nau vang khu le houbung lunglaiya, nacham jing uvin somai lungli nei chu ui. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachainau Jemgo, em jing jing hen, naloupi kiphutna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah puijopna din phungvuh jing o, hiche melchihna Janglum song hi. Selang dah khongpi dahpi tho in tuni, vangkho thongin kalhai ui chung Mangpa Pathen. Songbang natunsa houbung le vangkho hi, naphatthei kisimna hi jing hen tonsot in. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachainau Jemgo, em jing jing hen, naloupi kiphutna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah puijopna din phungvuh jing o, hiche melchihna Janglum song hi. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachainau Jemgo, em jing jing hen, naloupi kiphutna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah puijopna din phungvuh jing o, hiche melchihna Janglum song hi. Chung Pathen hamjang phatna ichan jal un, Silver Jubilee Janglum song hi tuni. Hibang chanpha le phattheina kamuna, Hatchungnung Pathen namin kathangvah uve. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachainau Jemgo, em jing jing hen, naloupi kiphutna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah puijopna din phungvuh jing o, hiche melchihna Janglum song hi. Che masa ngai cheng somai kim hijongle, thangvah dong kotna konin hin dot dingun. Ilen nau vangkho le houbung lunglaiya, nacham jing uvin somai lungli nei chu ui. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachainau Jemgo, em jing jing hen, naloupi kiphutna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah puijopna din phungvuh jing o, hiche melchihna Janglum song hi. Deidatpi tho in tuni, vangkho thongin kalhai ui chung Mangpa Pathen. Songbang natunsa houbung le vangkho hi, naphatthei kisimna hi jing hen tonsot in. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachoinau Jemgo, em jing jing hen. Naloupi kiphonna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah vuijopna din phungvuh jing o. Hiche melchihna Janglum song hi. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachoinau Jemgo, em jing jing hen. Naloupi kiphonna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah vuijopna din phungvuh jing o. Hiche melchihna Janglum song hi. Chung Pathen hamjang phatna ichan jal un, Silver Jubilee Janglum song itung ui. Hibang chanpha le phattheina kamuna, Hatchungnung Pathen namin kathangvah uve. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachoinau Jemgo, em jing jing hen. Naloupi kiphonna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah vuijopna din phungvuh jing o. Hiche melchihna Janglum song hi. Chemasa ngai cheng somai kim hijongle, thangvah dong kotna konin hin dot temun. Ilen nau vangkho le houbung lunglaiya, nacham jing uvin somai lunghi nei chu ui. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachoinau Jemgo, em jing jing hen. Naloupi kiphonna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah vuijopna din phungvuh jing o. Hiche melchihna Janglum song hi. Selang dah khongpi dahpi tho in tuni, vangkho thongin kalhai ui chung Mangpa Pathen. Songbang natunsa houbung le vangkho hi, naphatthei kisimna hi jing hen tonsot in. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachoinau Jemgo, em jing jing hen. Naloupi kiphonna lungsong hi jing hen. Khanglui khangthah vuijopna din phungvuh jing o. Hiche melchihna Janglum song hi. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee. Kachoinau Jemgo, em Lungmonna lum sung hi jing hen, khanglui khangthah puijopna ding phungvuh jing o, hiche melchihna jang lum sung hi. Chung Pathen hamjang phatna ichan jal un, Silver Jubilee jang lum sung itung ui. Hibang chanpha le phattheina kamu nau, achungnung Pathen namin kathangvah uve. Jubilee, Jubilee, jang nom Silver Jubilee, kachainau jemgo hem jing jing hen, naloupi kiphonna lum sung hi jing hen, khanglui khangthah puijopna ding phungvuh jing o, hiche melchihna jang lum sung hi. Chemasa ngai cheng somai kim hijongle, thangvah dongkotna konin hin dot temun, ilen nau vang kho le houbung lunglaiya, nacham jing uvin somai lunghi nei chu ui. Jubilee, Jubilee, jang nom Silver Jubilee, kachainau jemgo hem jing jing hen, naloupi kiphonna lum sung hi jing hen, khanglui khangthah puijopna ding phungvuh jing o, hiche melchihna jang lum sung hi. Selang dah khongpi dahpi tho in tuni, vangkho thongin kalhai ui chung Mangpa Pathen, songbang natunsa houbung le vangkho hi, naphatthei kisimna hi jing hen tonsot in. Jubilee, Jubilee, jang nom Silver Jubilee, kachainau jemgo hem jing jing hen, naloupi kiphonna lum sung hi jing hen, khanglui khangthah puijopna ding phungvuh jing o, hiche melchihna jang lum sung hi. Jubilee, Jubilee, jang nom Silver Jubilee, kachainau jemgo hem jing jing hen, naloupi kiphonna lum sung hi jing hen, khanglui khangthah puijopna ding phungvuh jing o, hiche melchihna jang lum sung hi. Chung Pathen hamjang phatna ichan jal un, Silver Jubilee jang lum sung itung ui. Hibang chanpha le phattheina kamu nau, achungnung Pathen namin kathangvah uve. Jubilee, Jubilee, jang nom Silver Jubilee, chainau jemgo, em jing jing hen, na loupi kiphonna lungsung hi jing hen. Khanglui khangthah puijopna din phungvuh jing o, hiche melchihna janglum sung hi. Chemasa ngai cheng somai kim hijongle, thangvah dong kotna konin hin dot temun. Ilen nau vang kho le houbung lunglaiya, nacham jing uvin somai lunghi nei chu ui. Jubilee, Jubilee, Jangnom Silver Jubilee, kachainau jemgo, em jing jing hen, na loupi kiphonna lungsung hi